Azul fell-awen a la chaîne Sisi. Ass-agi wwiɣ-akent-d taberyuct-nni tameqqrant, isem-is, as-neqqar zik la mona. Ad d-theggiḍ sin kisan n waman tiède, la vanille, tijɛuṭ d nnefṣ n la levure n uxxam, nnefṣ lkas n zzit, apaki la levure chimique, sin tjuɣlin n leḥḍar, sskeṛ, ǧelǧlana tuqmeḍ sufella, yakk lfarina. Ad nebdu tura. Ad nesmir aman. Aman tiède. Uqmeɣ daki sin lkisan-agi. Ad d-rnuɣ nnefṣ lkas n zzit. Nuqem liquide. Ad d-rnuɣ sskeṛ. Sskeṛ daɣen akka kan nnefṣ lkas. Les mesures, lkas i m-ihwan xdem-it. Voilà, win i m-ihwan. Ad nuqem la levure de fer. Tijɣelt tameqqrant n nnefṣ. Akka, nnefṣ. Nernu sin tjuɣlin n leḥḍar. Sin tjuɣlin timeqqranin akka ččurent. Voilà, snat. Nernu tijɣelt tamecṭuḥt n la vanille. Akka, la vanille. Akked cwiṭ n lemleḥ. Akka. Brioche-agi ur yesɛi ara timellalin. Lfarina, nesmar-d lfarina. Lfarina kul yum ilaq ad tettuqimemt, la levure chimique, ilaq toujours ad tettuqimemt netta d lfarina. Ad txelḍemt akka cwiṭ, netta d lfarina, ur tettuqimemt ara weḥd-s. Voilà, akkaki. Nexdem daki, ad s-nuqem lfarina. Attan tura xelḍeɣ-tt irkul, attan amek i ilaq ad tili. Tili d taleqqaqt. Tura ad tt-teǧǧemt ad tcuf, ad d-uɣaleɣ ɣer-kent mbeɛd. Tura sima tcuf lberyuc-nneɣ, ad teddmeḍ ɣer daki ad nuqem la crème pâtissière, ad teddmeḍ sin lkisan n uyefk, ad nuqem nnefṣ n tejɣelt akka la vanille, snat n tjeɣlin la maïzena, nuqem rebɛa tjeɣlin n sskeṛ. Snat, tlata, rebɛa. Nernu nerreẓ tamellalt. Ad s-ncɛel afornu tura. Sima yewwa, sima tcuf ad d-nessefk la crème-agi. Ilaq ad tḥebseḍ, neɣ maca ad tezzer la maïzena, tuɣal d iqennuḍen. Voilà. Afornu jehdeɣ, sima ad d-yawel uyefk, sima yerɣ, mbeɛd ad tuqmeḍ à petit feu. Voilà. Taki tura akken ad s-nuqem i tberyuct-nni. Ma tebɣ. Ad tt-nebḍu f sin. Ad tt-nebḍu f sin, ad s-nuqem la crème pâtissière. Voilà. Akka. Iwakken ad tt-naf tewjed tsemḍet. Nezwir deg-s akkaki. Attan la crème-nneɣ tura tewwa, attan. Walam amek i tuɣal. Mi tebda tettbeqbuq la crème akka, tettak tinbulin, ṣafi tewwa. Attan. Hat. Nessens afornu. Ad tt-neǧǧ ad tismiḍ, sima aɣ-tcuf tberyuct-nneɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Atan tura tcuf. Ilaq ad tt-neǧǧ cwiṭ akka. Atan. Akka. Ad tt-id-awiɣ ɣer tbaqit. Ad tt-tewteḍ akkaki. Ad tt-nerr daɣen mbeɛd ad tcuf daɣen. Une troisième fois, tiens. Ad tt-neǧǧ daɣen daki. Ad tcuf. Mi tcuf ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Attan tura daɣen terna-yaɣ ccufa, akka. Ad tt-xedmeɣ, ad tt-id-kkseɣ syaki. Muqel amek i tcuf. Akka. Ad tt-id-rreɣ ɣer tbaqit. Akka tettuqim tibenbulin. Voilà. Voilà. Ayen i yettcuffun, i yesɛan lexmira, iḥemmel tiyita, akka. Tzebzagemt de temps en temps afus-nkent. Ad tebḍumt akka f sin. Tuqmemt snat. Kul yiwet ɛla ḥsab ssniwa yessa. Parce que tikwal, ad tuqmemt udi i ssniwa. Atta. Idehneɣ-d ssniwa. Ad tserseḍ akka. Ad tcuf, ad ternu daɣen ad tcuf. Mi tcuf, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Ad kent-mleɣ acu ara txedmemt. Attan tura tcuf. Ceɛleɣ la cuisinière ad teḥmu. Ad suqmeɣ tura, terẓem tamellalt. Suqmemt akka sufella. Akka. Ad as-ternumt cwiṭ ǧelǧlan. Tura ad tt-rreɣ ad teww. Mi tewwa, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Attan lamona-nni tura tewwa. Ad tt-id-kkseɣ akka. Attan amek i tcuf. Kkseɣ lqedduḥ. Attan amek i tcuf. Tura ad tt-lliɣ di ttnaṣfa, akka, ad tt-lliɣ. Akka ad tebḍumt sya, akka. Ad teṭṭfemt lmus ubencar, ad tebḍumt akka. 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 Voilà. Rnuɣ syagi. Mazal yetteḥma. Ad kkseɣ wagi usawen. La crème-agi, illa twalamt yeqqur, rnumt-as cwiṭ uyefki. Voilà. Une crème pâtissière. Ad tɣummemt yakul. Voilà. Ad as-terrem udem-is akka. Voilà. Voilà. Ad tt-id-bḍuɣ. Wid-nni i iḥemmlen tura lberyuc di ṣṣḥur, ad swen yis ayefki. Voilà. Akka. Atta. Voilà, attan la crème. Voilà. Attan tura lamona-nneɣ. Ma teɛǧeb-ikent la recette akked la vidéo, qmemt-iyi j'aime. Abonnez à la chaîne-inu bac ad wen-d-yettas ujdid. Ṣaḥa lfaḍur-nwen, ǧǧiɣ-kent di lehna, ar tufat. Tanemmirt.